L'aree gjeografiche là che si fevele furlan e cjape dentri la part nord-orientâl de penisule taliane. Te regjon Friûl Vignesie Julie, 173 comuns su 215 a son delimitâts in maniere uficiâl intal ambit linguistic furlan, 36 te ex provincie di Pordenon, 15 ta chê di Gurize e 122 ta chê di Udin. Si trate di plui dal 80% dal teritori regjonâl. Cun di plui a son trê comuns là che si fevele furlan in provincie di Vignesie, inte regjon dal Venit. La lenghe furlane no derive dal talian, ma e je il risultât di une evoluzion dal latin che si fevelave te regjon di Aquilee e che tor dal an 1000 o podìn za definî come une lenghe par so cont. I manuâi di linguistiche le metin dentri fra lis lenghis retoromanichis, cul ladin dolomitan e il rumanç de Svuizare. A son tantis lis carateristichis dal furlan dal pont di viste linguistic e par rivâ a capîlis miôr provìn a viodi chês principâls. Par furlan a colin dutis lis vocâls finâls dal latin diferentis de a. Al è par cheste reson che tal talian, par esempli, si dîs cento, ma par furlan si dîs cent. Invezit, pai feminins, o vin une tipiche terminazion in e, cuant che invezit tal talian si à la a. Une altre carateristiche particolâr e rivuarde lis vocâls lungjis e curtis, come in pes, pês, o in lat, lât, che a àn un valôr distintîf e che a puedin ancje cambiâ il significât de peraule. Une altre peculiaritât e je la formazion di diftoncs come inte peraule pierdi, che par talian e je perdere, o tiere, che e je terra. A ca e ga dal latin a corispuindin dispès cja e gja par furlan. Par chest gatto e cane par furlan si disin gjat e cjan. Altre carateristiche e je la conservazion di cualchi grup di consonantis dal latin, che par talian a van a pierdisi. Par esempli, dal latin glaciem al derive il furlan glace e dal latin clave al derive clâf par furlan. Une peculiaritât e rivuarde ancje la formazion dal plurâl, che dispès al ven fat cu la zonte di une s inte forme singolâr, come che al sucêt ancje tal inglês. Intai nons feminins, che a finissin cun e, il plurâl si fâs par solit cun is, come par esempli femine, che al devente feminis. Une ultime peculiaritât dal furlan e je la presince intal lessic di cetantis peraulis di divignince gjermaniche o slave. Il Friûl, di fat, al è di simpri il puest dulà che a vegnin a cjatâsi lis trê principâls animis linguistichis de Europe, chê neolatine, chê gjermaniche e chê slave. Dut chest si riflet ancje in ciertis peraulis, tant che bearç, che al ven dal gotic, bleon o cjast, che a vegnin dal langobart, cramâr, bêç, licôf, che a vegnin dal todesc. Invezit, peraulis come save o britule a vegnin dal slâf.